Meine Damen und Herren, miene Damen un miene Herrns, ik begrööt Se wedder to de Narichten op mit Platt, Platt, Papperlapapp ut mien Kökenstudio. Wi hebbt immer noch Coronatieden. Ab hüüt mööt wi ok wat betahlen, wenn wi uns nich an de Regeln hollt. Güstern weren wi mal kort shoppen, denn de Baumärkte hebbt open un wi bruukt so'ne Plastikhakens för düt un dat, de sik an de Kacheln fastsuugt. Dat weer mal schöön, wat anneres to beleven. Klopapier un Mehl gifft dat ümmer noch nich to köpen. Ik heff höört, dat dat bald so wat op Marken to köpen geven sall. Maandag hebbt wi uns Cousine Elke ünner de Eer bröcht. Jo, dat weer mal wedder 'ne annere Truerfier, as man dat wahnt is. Sechs Lüüd un mit Afstand. Dat weer dat. Jo, dat harr sik Elke wiss anners vörstellt. Aver wat wullt du maken? 60 Johr nadat de Beatles in uns schöne Stadt weren, warrt dat nu Tiet, dat de Beatles-Frisur mal wedder modern warrt. Ik bün op den besten Weg dorhen. Jo, Klaus-Peter is jedeen Dag in sien Wohnzimmerstudio un leest för grote un lütte Lüüd. Dat kunnt se denn in't Internet sehn un hören. Oh, ik bün noch nich so fit, nich, mit de plattdüütschen Narichten. Benita, du magst mi dat jo nich nadregen, nich? Egentlich weren wi jo nu ok in Portugal, doch wi warrt hier bruukt. Man kann nich ohne uns. To eten gifft dat frische Supp, Fleesch mit Meerrettichsoß, Kantüffelsalat na de Oort von mien Mudder, dorto gifft dat 'ne Pielerwust. Jo, un Spargel. De eerste Spargel keem nu op den Disch. Dorto Lachs. Annern Dag denn de Spargelsupp. Dat Wedder: Kiekt rut un ji köönt sehn, wat los is. Sünndag schall aver de Sünn schienen. De Temperatur is normal, ja, un dat sall so blieven. Bi mi, bi di, bi uns allen. Maakt dat goot un blievt to Huus un mit Afstand buten un ik wünsch jo en schönen platten Freedag.